Iva Channel, ahai. Mama, Iva takut mah. Iva Channel, ahai. Assalamualaikum, ketemu lagi sama Iva Channel. Teman-teman tahu nggak Iva lagi di mana? Iya betul, Iva lagi di happy. Iva lagi beli tahu gejot guys. Enak banget nih guys tahunya. Kemudian dikit dulu ya, sama yang buat kayak gitu loh, kayak kecap gitu ya. Sekarang tahunya diis guys. Nilainya pengen cepet-cepet makan. Lalu disiram pakai bumbu yang tadi. Makanya pakai bicin guys. Makanya didudus. Tahu gejrotnya enak banget loh teman-teman. Pedes, papahnya Iva aja langsung lahap banget, langsung habis. Ternyata Iva nggak doyan teman-teman. Padahal enak banget loh. Ini Iva nggak dikasih cabai ya, nggak pedes. Ada Pak polisi mah, harus cepat pulang. Iva takut. Udah teman-teman, kita mau pulang dulu ya teman-teman, karena Iva takut. Nah, sirine Pak polisi itu menandakan jam batas waktu berdagang itu sudah habis. Nah, ini masih dalam masa PPKM. Banyak corona teman-teman. Ih, takut. Yuk pulang. Nah, sekarang kita sudah sampai rumah teman-teman. Ini ada dapat kiriman dari budenya Iva, singkong keju Masita. Singkongnya bener-bener amo banget, rasanya juga enak banget, kejunya kerasa banget. Cocok untuk teman ngopi.